ma olen Kätlin Malm, ma olen tätoveerija ja ma olen tätoveerinud 5,5 aastat. Ma töötan koos oma abikaasa Torsten Malmiga Studio Malmis. Me katsetasime päris pikalt Torsteniga erinevaid aftercare tooteid ja kahjuks me ei leidnud endale ühtegi sobivat. Nii siis otsustasime tuua turule Tattoo Armouri. Tattoo Armour on teinud meie elu palju lihtsamaks ja ka klientide elu palju lihtsamaks. Touch-up'e me ei ole pidanud enam tegema, sest et kui kliendid lähevad koju, meil on antud neile aftercare nõuanne, kuidas nad sellest hoolitsema peavad Tattoo Armouriga ja neil ei ole võimalik lihtsalt seda pekki keerata. Ja touch-upide arvelt ma olen saanud tegeleda nendel päevadel uute projektidega. Ja et ennast muretumalt tunda, siis kindlalt ma soovitan testida Tattoo Armouri toodet.